saya punya keluhan kembung sama sesak napas, batuk. Silakan Pak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Samsuri dari Banyuwangi. Tepatnya itu di Desa Pakis. Saya itu mengutarakan di sini saya punya keluhan kembung sama sesak napas, batuk. Ya, terima kasih, ini ada obat dari Bruksi GT. Alhamdulillah saya minum. Pertamanya itu 10 tetes. Kok enak gitu. Saya rasa-rasakan enak, alhamdulillah. Terus saya ulangi lagi, tambah enak. Akhirnya ketagihan dah sama obat ini. Ya, terima kasih sudah. Terima kasih banget. Assalamualaikum. Audio Jungle.